Tere õhtust siis kõigile ja kui ma ära kaan, siis andke kohe siin paremal jututoas märku. Tänase e-tvinningu siis webinari teema on e-tvinningu projektides kasutatavad õppemeetodid. Ma väga loodan, et kõik, kes siin on kuulajad, siis kindlasti juba tegelevad e-tvinninguga, andke märku, kas te kõik tegelete e-tvinninguga või on ka neid, kes alustavad e-tvinningu projektiga. Väga hea. Ega ma tegelikult midagi uut ju ei räägi, et korjasin kokku siis erinevaid meetodeid ja siis tuletan lihtsalt meelde, mida võiks siis e-tvinningu projektitöös kasutada, milliseid meetodeid natukene võib-olla ka käsitlen teemasid, kuidas erinevate meetoditega siduda. Ja siis annan sellise pisikese ülevaate. Ja ma väga loodan, et te ise saate siis sellelt seminarilt selliseid ideid, et mida siis ise miksite projektitöös ja võib-olla siis ka mõne meetodi muudate natukene teistsuguseks ja jälle on kasutada siis projektitöös. Kõigepealt siis tuletame meelde selle, et mis siis õppemeetod üldse on. Et õppemeetodi defineeritakse erinevalt, aga võib-olla kõige parem definitsioon ongi see, et õppemeetod võrdub siis õpetamise meetod plus õppimise meetod ja siis see kokku ongi siis õppemeetod, mida me siis igapäevaselt oma õppetöös kasutame. Ja samamoodi kasutame siis neid erinevaid õppemeetodeid ka projektides. Otsisin nende erinevaid definitsioone ka meetodite kohta ja saate siit ise lugeda, et mul endal meeldib see teine definitsioon Krulli oma, et kindlasti on neid veel väga palju. Aga mis nüüd projektitöös kasutatakse, siis tegelikult projektõppe on ise enesest õppeviis, et ta ei olegi meetod, kuna seal sees kasutatakse siis erinevaid õppemeetodeid. Ehk siis õppeviis on projektõppe, sest ta hõlmab siis erinevaid õppemeetodeid. Õppemeetodeid liigitatakse siis sõnalisteks meetoditeks, näitlikeks meetoditeks ja audiovisuaalseteks meetoditeks. Ja praktilised meetodid on just need, mida saab läbi teha ja katsetada ja ise toimetades siis midagi luua. Ja e-tvinningu projektitöös siis on hästi palju selliseid erinevaid praktilisi meetodeid, mida siis kasutatakse. Kui nüüd natukene tuletada meelde ka siis projektõpet, et mis on siis üks õppeviis ja mille jaoks ta on siis kasulik ja miks siis ta on hästi rakendatav e-tvinningu projektitöös. Projektitöös kasutatakse väga palju probleemlahendamist, leitakse probleemidele lahendusi, valitakse teema, mõeldakse välja siis mõni probleem, mis vajab lahendusi ja seda siis mitte teha ka oma projektipartneritega. Ma arvan, et teist kõik, kes on õpetajad, on projektõpet kasutanud ja rakendanud ja samamoodi siis projektitöös seadnud probleemküsimusi ja probleeme. Ja loomulikult projektõppe arendab väga palju suhtlemis- ja ühistööoskuseid ja just erinevaid koostööoskuseid. Ja projektõppe on ka väga hea just sellepärast, et saab kasutada siis lõiminguid nii erinevate õppeainete vahel ja kui ka siis erinevate teemade vahel. Kuidas siis projektõppe meetodit rakendatakse? Et ma olen välja toonud siis mõned etapid, et kõigepealt siis valitakse siis projektõppe teema, teatakse siis ülesanne või siis püstitatakse probleemid, hakatakse lahendama, sõnastatakse eesmärgid, planeeritakse projekti, siis arendatakse seda
koostatakse siis tegevuskava projekti jaoks, siis rakendatakse projekti ja hästi oluline projekt õppe puhul ja projekti töö puhul on siis projekti töö lõpetamine. Et vaadatakse üle, kas eesmärgid täideti ja tehakse kokkuvõtted projektist ning tavaliselt siis projekt õppe puhul valmib siis mingi tulem, mis siis kinnitab, et projekt on kenasti kulgenud. Just Ingrid tõi välja selle, et miks ma seda just rõhutan ja tõin, et see on üks, jah, väga tihti üks probleem, et see lõpetamine kipub ära jääma, aga see on üks väga oluline projekti töö osa. Ja just vaadata üle, et need eesmärgid, mis projekti alguses said tahtud, et need kindlasti siis on täidetud. Nii, aga kui me räägime nüüd eedviningu projekti tööst, siis peamine meetod on seal tõepoolest, et võtke vabalt. Et ärge jookske kinni sellega, et mis meetodid ma nüüd kasutan ja kas see on õige meetod, et tulebki hästi loov olla ja tuleb nautida seda tööd ja kasutada just neid meetodeid, mis teile õpilastele tundub, et on kõige sobilik just õpetamiseks ja õppimiseks. Ja nüüd ma siis, kas teil on näha ka siin slaidi peal see kiri, et päris palju teksti on, aga need, see slaidi kava läheb ka üles, nii et ei pea midagi siin maha kirjutama, et kui te leiate siin enda lühteist, siis võite pärast seal slaidi kava pealt ka vaadata. Natuke tihe kiri vist on tõepoolest, mul tundub endal ka praegu, et slaidi peal või selle esituse peal ta ei olnud, aga kui ma PDF-iks tegin ja siia ta nüüd üldsin panna, siis sai natukene väike. Aga pole hullu, ma siis räägin. Et eedviningu projektide puhul siis alguses on hästi oluline häälestus ülesanded ja siis nende erinevate meetodite kasutamine, et üksteist tundma õppida, et projekti töö hakkab paremini kulgema. Ja üks hea meetod on siis kasutada sõnapilve partneritega tuttavaks saamiseks. Näiteks toon ühe sellise näite, et mõtlete välja kolm märksõna, et millega siis õpilased peaksid ennast või projektipartnerid ennast ise loomustama ja võtate näiteks selle Amatsev Academy sõnapilve vahendi ja kõik lisavad siis kolm märksõna enda kohta ja tekib kenasti siis gruppi pilt, millise gruppiga on tegemist. Võib siis lisada, kas siis mis tähtkus keegi on sündinud, millisel aastal, kas kassi aastal või hobuse aastal ja mõni iseloomu omadus, et siis annab toreda pildi ja samas õpitakse ka juba võõrkeeles neid sõnu rääkima. Siis võib kasutada ka nimekaartides, et toon ühe sellise näite, et näiteks teen enda nimekaardi pildina, et panen keskele mõne pilditöötluse vahendiga oma pildi ja siis miksin sinna ümber ringi siis kõik need hobid ja tegevused, millega ma tegelen, et teen sellise visuaalse nimekaardi enda kohta, mis mind kõige paremini iseloomustab ja siis saan selle laadida projektilehele ülesse. Seda võib ka kindlasti Ingrid pea tähelepanek, et võib ka panna, mis ette. Ja te võite juhtelt kommenteerida, kui teil tekib kohe ideid, et siis me saame siin jututoasta kohe oma ideid vahedada. Siis võib teha ka mõne plakati või koomiks enda kohta. Panin siia koolielu linkiga, kus leiab siis koomiks vahendeid ja plakati vahendeid või flyerite vahendeid on ka erinevaid, et ise olen kasutanud Smoori, et ka päris tore, et enda teha selline plakat, ennast iseloomustav plakat, et mis nüüd kõige paremini siis tutvustaks partnerile. Siis enese tutvustus, et seda on päris palju ka kasutatud projektides Google Mapsi kasutades, et saaks siis märkida ära, siis partnerid märkida ära, et
kus nad elavad ja natukene kirjeldavad seda kohta, kus on nende siis kodukoht ja siis saab kena kaarti, et on näha, et kus siis keegi asub ja võib siis, mis tema kodu ümbrusse jääb ja siis saavad partnerid oma vahel seda võrrelda. Vahest projektitöös kasutatakse ka kindlasti rühmatööd ja rühmi on erinevaid võimalusi, kuidas saab siis moodustada, aga üks võimalus on ka nii, et panete siis veebitahvlile kirja kaks et esimese rühma kuuluvad selliste tunnuste järgi näiteks, et kellel on sinised silmad, kes on rõõmsameelne, kellel meeldib aega veeta raamatut lugedes ja nii edasi, et panete siis kaks sellist rühmad ette ja erinevad tunnused ja lapsi õpilased ise valivad, milliste tunnuste järgi neil rohkem sobib siis rühmaliikmeks minna. Ja neid võib siis rühmitamist võib teha nii veebitahvli abil või ühiskirjutamise vahendiga Google Docsis võib teha tabeli, et neid võimalus on erinevaid, võib kasutada ka siis mõistekaarti vahendid, et vahendi valik on täiesti vaba ajaloo. Nii nagu ennem siin oli juttu, et rühmatöö ja projektitöö tulemuste esitamine on siis hästi oluline, et samamoodi nii nagu projektitööst tuleb teha kokkuvõtte, tuleb teha ka alati rühmatööst kokkuvõtte, et kui antakse rühmatöö, siis tuleb kindlasti teha ka kokkuvõtte ja arutada ja analüüsida läbi, et milliste tulemusteni jõuti. Siin on mul siis mõned näited, et mida siis projektitöö tulemusena võiks kasutada või siis rühmatöö tulemusena, mida siis õpilased võivad kasutada oma tööd siis esitades. No näiteks võivad tehagi siis projektipäeviku, siis veebipäeviku siis kas blogeris, Blitzblogis või WordPressis, neid keskkondi on erinevaid. Siis võib kokkuvõtte teha kas diagrammi, mõistekaarti või ideekaartina. Siin on mul üks mõistekaarti keskkond välja toodud, aga koolielus on samuti hästi palju erinevaid mõistekaarti vahendeid. Mis on mõni aadress, mille saab rühmi juhu valiku alusel moodustada, on siin üks küsimus. Ingrid, ole hea, pane see link, kus saab meid rühmi moodustada. Jah, tiimab. Pane see aadress ka. Siis võib kasutada projekti kokkuvõtete tegemiseks või rühmade kokkuvõtete tegemiste ristsõnu lasta koostada. Leidsin ühe toreda lindi, kus on siis kirjutatud, kuidas ristsõnu õppetöös kasutada. Lisasin teile sellest. Siis võib kokkuvõtteks teha erinevaid pildiseeriaid, kas siis joonistada või siis pildistada või siis teha esitlusi. Tõin siin välja ühe vahendi, et pildiseeria heliga, mida saab teha. Siis võib rollimäng kokkuvõtteks teha ja teha siis lõpus videod, et kui projektipartneritega koostööd teha, siis on hea jagada üksteisega videod. Võib siis koostada virtuaalnäituseid, et neid sobib teha väga paljude erinevate teemade kohta kokkuvõtet. Siin on toodud mul ära jälle ühe pildiseeria loomise keskkond, kus saab siis pildiseeria teha. Siis võib kokkuvõtteks teha samuti plakatit. Siin on toodud see Smoriad Flyer plakat, mis töötab ka appide peal. Siis võib kokkuvõtte intervjuudest, et kuidas siis intervjuusid kajastada, kas siis audiovahendina või siis intervjueerida siis kirjalikult, et neid võimalus on erinevaid. Siis lõpus võib, kui on mõni selline põnev teema, mida uuritakse, siis võib teha kas kuldpiljaku või miljonimängu
mida siis pärast saavad kõik siis mängida ja meelde tuletada siis oma teadmisi. Siis on võimalus teha veebipõhist e-raamatut koostada kokkuvõtteks, et kus siis kogu see projektitöö või rühmatöö kajastatakse siis e-raamatuna. Ja kindlasti neid kokkuvõtete tegemise jaoks on väga palju erinevaid meetodeid ja on hea meel, kui mõni siia lisab jututuppa veel mõne meetodi, mida ise on kasutanud siis projektide kokkuvõtte tegemiseks või siis rühmade kokkuvõtte tegemiseks. Nüüd ma otsisin siis mõned meetodid veel välja, et mida natukene püüan siis kirjeldada, aga igaüks leiab kindlasti oma idee ja mõtte, kuidas seda meetodid võiks kasutada. Näiteks probleemide lahendamine, et võib siis leida mõned probleemid ja siis projektipartnerid siis leiavad nendele sellele probleemile siis lahenduse, et kindlasti tuleb hästi palju erinevaid probleemilahendusi, selleks võib siis kasutada samamoodi veebitahvlit ja siis üheskoos leida mõne siis hääletusvahendiga, et mis partnerite ja õpilaste poolt siis parim probleemilahendus oli. Et teatavasti siis uurimusõppe ja probleemõppe puhul ongi siis erinevus see, et uurimusõppe puhul püstitatakse hüpotees ja see, kas siis leiab kinnitust või leia. Ja probleemõppe puhul siis probleemi lahendusi on erinevaid, aga kui need lahendused on, et siis tulekski nagu ühes koos valida see. Ja see võib olla täiesti e-tunningus ühe-kahe päevane projekt või kolmepäevane, et teretulnud on ka kõik lühikesed projektid. Kaaslased ja lihtsalt tagasiside. Näiteks valitakse koos partiga välja essee teema, pärast essee kirjutamist siis paluge siis kas partneritega, siis kogugrupiga vahetada, et partnerkooliga või siis leiate partneritega, et oma koolist ja siis partnerkoolist sellised paarid õpilaste vahel. Ja siis nad toovad välja siis sellest esseest tugevused, käsitlevad siis probleemseid kohti, kirjeldavad ja siis võivad anda siis teha ettepanekuid selle essee kirjutuse paranduste sisseviimiseks. Et see meetod kindlasti sobib siis juba põhikooli vanematele klassidele või siis gümnaasiumi õpilastele ja väga hea on siis analüüsiks ja siis keeleõppeks kasutada seda. Siin võib samamoodi siis ühiskirjutamise vahendeid ja ajaveebi vahendeid kasutada. Mõttepildi peale, et valige partnerkooli õpetajaga välja üks pilt ja jagage seda siis partnerite vahel õpilastega. Paluge kirjutada pildi kohta mõtteid, selgitusi, mõisteid, protsesse. Et mida pildi nähakse, selline loov lähenemine. Pärast vahetage siis, et ühesugused pildid on, aga pärast vahetage siis neid mõtteid, selgitusi, mõisteid ja protsesse, et kindlasti partnerid näevad ühtmoodi ja teie näete teistmoodi ja siis ongi väga tore võrrelda, et mida ühis nähti seal ja mida erinevad, et selline loov ülesanne. Just, et kuidas just erinevates kultuurides aru saada. Ja selleks sobib väga hästi Teamspace, kuhu saab siis pildid üles laadida ja siis need mõtted seal kirja panna. Siis online viktoriin vastuse kaartidega, et võib siis jälle partneritega teema, mida käsitletakse, selle põhjal teha siis viktoriin ja just online viktoriin, et oleks selline interaktiivsem. Ja õpilastel võivad olla siis käes kaardid, et on kas siis jah või ei, et siis reaalajas viiaksegi viktoriin, et vastatakse siis kas jah või ei, või siis veel on kolm kaarti, et A, B, C, D, et missugune vastuse variant on õige. Et see annab ka siis võib-olla natuke erilevust, et veebivahendid seda võimaldavad ja tore on vaadata siis, kuidas käitutakse ja kuidas õpilastel need emotsioonid on, et saavad sellise toreda kogemuse. Järjehoidja. Et üks selline meetod, et võib siis leppida partneritega kokku teema, mida hakatakse siis üheskoos õppima. Ja laste siis
partneritel, siis teie kool ja siis partnerkoolil kokku lepitud teema kohta hakata otsima erinevaid õppematerjale järjehoidjasse, et mida siis selle teema puhul saab õppimiseks kasutada. Ja siis on väga tore pärast siis võrrelda, et milliseid õppematerjale leidsid projektipartnerid, milliseid leidsid teie ja saab neid vahetada ja kindlasti leitakse selliseid vahvaid ka selliseid videomaterjale, mis on siis kasutatavad ju kõikides keeltes, et tüüp ütleb rohkem kui 100 sõna ja video veelgi rohkem, et ei pea alati teksti olema. Et selline põnev tegevus, ma arvan, pakub ka elevust, et ja siis samas õpilased õpivad ka ise otsima õppematerjale ja seda enam on siis pärast hea nagu võrrelda neid. Just, et Ingrid on siin kirjutanud ka erinevaid keskkondi just nutiseadmetele. Tõde ja vale on ka sellist mängu võib mängida siis, et jälle niisugune nagu see online viktoriini sarnane, et leida siis kiiresti vastused, et kas vastus on õige või vale ja seda võiks ka siis teha siis onlineis ja siis ka Skype'i vahendusel. No samuti võib ka siis saata, aga siis ta ei ole nii emotsionaalne ja huvitav, aga huvitav on just siis, et kui kiiresti kohe vastud, et kas tõene või väär vastus. Siis on hea meetod teha mõnel teemal ajalehte, kus õpitaksegi siis üldse meediat, et kuidas ajaleht on koostatud, kuidas artikkel on koostatud, et mis on oluline ajakirjanduse jaoks, et peavad olema hästi löövad pealkirjad, esimesed kolm lauset peab juba ütlema ära siis selle olulisema ja siis selles järjekorras siis kuidas artiklid kirjutatakse, kuidas esitada kuulutusi, kuidas panna pilte, et siin on hästi palju erinevaid võimalusi, et leppida siis kokku teemal, et mis teemal teha ajaleht, võib olla oma klassi ajaleht, et neid mõtteid on väga palju. Siis sõnastikude koostamine, et lepitakse kokku teema, mille kohta tehakse veebipõhine sõnastik. Mina ise olen kasutanud digivahendiga, aga kindlasti on teisigi võimalusi selle tegemiseks. Ja näiteks mõnel teemal tehagi siis sõnastik. Võib teha piltsõnastiku, võib teha siis lihtsalt sõnadega. Et erinevad võimalused ja see võib olla lihtsalt üks osa projektist, et mitte kogu projekt. Võrdle partneriga, et see on nüüd hästi oluline, et seda soovitan kasutada siis alati projekti lõpus, et alati tuleb siis projekti partneritega võrrelda omavahel projektist käsitletud tulemusi, teemasid, tuua välja, mis on ühist, mis on erinevad, teha kokkuvõtte, et milliste järeldusteni siis jõuti, et kuidas on meil ja kuidas on projekti partnerite. No neid vahendeid on ka väga palju erinevaid, et kuidas siis neid tulemusi kajastada. Noh, üks võib olla ka jälle veebitahvel, et kõige lihtsamad võimalused. Siis sama meetod, aga võrdle partneriga ja küsi, et teab see kokkuvõtted ära küll, aga vahest jäävad küsimused õhku, et kasutada ikka seda, et kuidas siis küsida veel tagasisidet partnerite käest, et muidu ennustatakse, et see on, et me arvame, et see on neil nii, aga kindlasti siis julgeda küsida ka lõpus siis, et kui mõned küsimused vastuseid ei leidnud projektide käigus, et siis kindlasti selle kus ära teha. No eriala valik on ja karjäär ja see on hästi oluline teema, et teha selline lühiuuring ja just eriala valiku lühiuuring, et eriala rakendus, et näiteks projektitöös osalejatel kirjutada, et kelleks tahand tulevikus saada ja miks. Ja seal nad õpivad siis erinevaid elukutsete nimetusi siis võõrkeeles ja näiteks teha võõrkeeles siis sõna pilved jälle, et iga üks kirjutab siis selle, et kelleks tahab saada. Ja mis pilve peab siis suurem on, siis on näha, et mille vastu noortel huvi rohkem on.
ja sama võib siis klassisel käsitleda, et õpilased siis võivad õpetajaga viiendat jooksul näiteks kirjutada, et kuidas tema elukutse seostub praegu siis õpituga. Just. Väga ajad mõtted jälle, et kritik siia kirja pandud on, siis kirjutad siin olega. Siis TV reklaam. Et reklaami tegemine on ka päris põnev teema, et seda võib ka kasutada siis etniningu projektitöös, et leppida partneritega kokku teema või siis teemad ja lasta teha 30 sekundiline reklaamiklipp. Ja pärast saab siis hinnata klippe ja valida välja parimad reklaamiklipid ja Ingrid siin eelpool vist tõi ka neid vahendeid, et millega hääletusi saab kiiresti läbi viia, et nuti seadmetega on väga hea tänapäeva neid hääletusi läbi viia. Et ka jälle päris põnev ja tegevus jätkub päris palju ja õpilastele tegelikult meeldib videoid teha ja eelnevalt saab neid stsenaariumeid kirjutada, et video tegemine tegelikult ei ole väga lihtne selles mõttes, et peab olema idee, peab olema stsenaarium, peab olema teostajad ja siis peab ju oskama kasutada vahendit ja siis lõigata. Ja mul praegu ei tule meelde, aga Ingrid äkki värskendab mu mälu, et viimase leedriningu koolitusel Meeri õpetas päris toredat video tegemise vahendit, et äkki oskaks ja kirjutada. Aga kooli just oli jah, see sama. Et seal saab panna vahepeal ka pilte, saab kohe filmida videot, et hästi mugav vahend siis video tegemiseks ja reklaamiklippe saab ka teha sellega. Virtuaalreis on minu mõelest ka päris tore selline meetod, mida võib siis projektitöös kasutada, et korraldada partneritega Google Maps kaardiga virtuaalreis partner kooli ja pärast võrrelda siis tulemusi. Et alguses on siis punkt A on siis oma kool ja punkt B on siis partnerkool ja siis saab võrrelda tulemusi, et mis tuli maksumus, kui mindi bussiga või mindi lennukiga, et need lepitakse siis kokku, millised vaatamisväärsused jäid tee peale, millised jäid partnerkooli tee peale, mis jäid teile ja siis valida välja, et missugune marsruut on parem. Ka selline päris põnev ja see õpivad läbi selle projekti siis hästi palju erinevaid teadmisi saavad ja oskuseid ja hästi palju erinevaid vahendeid saaksin kasutada. Äraarvamismäng sobib hästi ka partneritega tuttavaks saamiseks, et näiteks kui õpilased laevad oma pildid üles, et siis nad võivad nime kirjutada, ei pruugi, et võivad anda vihjeid, et oma nime vihjeid, et siis las partnerid arvata ära, et pildi järgi, et mis siis ja vihjelt järgi, mis see nimi võib olla, pildi järgi ka siis, et missugused võiksid olla selle õpilase isiksuse omaduse, et hobid ja kuni sinna maani välja, et sünnipäev. Et tore on ära arvata ja siis pärast vaadata, et kellel kõige paremini läks tähti. Siis lõpeta pilt või jutt. Üks partneritest joonistab näiteks pool pilti ja saadetakse siis partnerile ja partner joonistab teise poole. Sama saab teha siis ka jutu kirjutamisega ja võib kasutada siis erinevaid siis pilti joonistamise vahendeid või ka täiesti teha seda paperkandjal ja saata siis pakiga partneritele ja siis skaneerida nad sisse või siis saata tagasi ja teha siis pärast selles näitus. Nii et igal ühel on siis loovalt võib läheneda, milline variant sobib. Virtuaalnäituste korraldamine, nagu ma eelnevalt ütlesin, et saab kasutada väga palju erinevate teemade puhul, et midagi uuritakse, vaadeltakse, pildistatakse, kirjutatakse sinna alla jutt või siis pildi kohta või vaatamisväärsuse kohta ja siis tehakse sellest virtuaalne näitus või siis õpilaste joonistustest ja nii edasi.
muinasjutt või näidend näiteks, et valitakse siis välja kas siis mõni muinasjutu teema, mis ise mõeldakse välja või mõni siis selline näidendi teema, lavastatakse see, võetakse see videosse ja siis saadetakse partneritele, siis kindlasti võiks olla ühele samal teemal ja siis võrreldakse, et kuidas lähenesid partnerid, kuidas lähenesid teie ja siis näiteks välja valida siis parimad osatäitjad või parimad näitajad siis selles muinasjutus või siis selles lavastuses. Siis ühiskirjutamine, et seda ma olen teinud ühe leepiningu rahvusvahelisel konverentsil, kui läksin, siis oli vaja eelnevalt kirjutada ühisjutt ja konverentsil oli siis üle 100 delegaadi ja alguses, kui siis teema pandi üles, siis ma mõtlesin, et ma pean mõtlema, et täna ma veel ei tee ja 3 päeva pärast oli siis jutt nii pikk, et oli juba kuskil 5 lehekülge, et ennem tuli siis jutt läbi lugeda, et siis oma teksti lõik sinna kirjutada. Et sama võib teha ka siis partneritega, et anda siis jutu teema, et võiks teha nagu selline 2 sellist rühma ja siis korda mööda kirjutatakse ja siis tuleb nagu samal teemal 2 erinevat juttu ja siis saab need kokku või ette lugeda ja siis teha siis sealt omad järeldused ja siis võrrelda, et mis oli ühist erinevalt, aga kindlasti seal tuleb siis ette anda, et mitte siis ühe lausega ei kirjutata, vaid ikka, et iga üks siis lisab juurde kas 3, 4 või 5 lauset, et muidu need jutud tulevad väga napid ja napisõnalised. Siis ajajoon. Näiteks valida siis partneritega välja jälle üks teema ja hakata siis seda kajastama ajajoonel. Ja selleks on hea kasutada siis webipõhiseid ajatelje vahendeid ja pärast valmib siis koostöös suurepärane õppematerjal, mille põhjal saab teha ka siis näiteks viktoriini, et kes tunneb paremini. No võib teha siis kuulsuste kohta, võib teha kirjanike kohta, muusikute kohta, maatundmise kohta, et mida siis siin ajatelele panna, et väikesed juhised siis anda õpilastele. Ja seda võib teha siis kas siis jälle rühmadega, partneritega koos või siis kumbki partner kool teeb ja siis võrrelda, et on jälle siis valiku küsimus. See SWOT-analüüs on ka seda, mida elus hästi palju läheb vaja ja seda on ka päris tore projektitöös kasutada, et kui te Google'isse panete sisse SWOT-analüüs, siis te saate hästi palju toredaid õppematerjale, kuidas SWOT-analüüsi teha ja näiteks, et analüüsida, laste analüüsida õpilastel oma kooli, et mis on nende arvates nende kooli tugevused, mis on nõrkust, millised võimalused on veel kooli arenguks ja millised võivad olla kooli jaoks ohud. Ja siis võrrelda neid ja vaadata siis partnerkooli nõrkuseid ja mõelda ise ja pakkuda siis välja, et kuidas seda nõrkust võib-olla kool saab tugevamaks teha, et õppida siis jälle õpilasi analüüsima ja põhjama õppida siis, et millised tugevused ja nõrkused on siis ühes riigis koolis ja millised siis teistel. Kingitus. On ka selline tore idee, et projekt võib lõppeda ka sellega, et tehaks projekti partneritele kingitused. Iga üks teeb siis kas veebipõhise kingituse, et teebki mis tahes teemal siis mõne fotoraamatu või teeb kalendri või video või võib teha ka ühiselt partnerkoolile siis projekti lõppedes kena kingituse. Kui võib ka siis reaalselt midagi meisterdada ja saata siis partneritele, et kingitusi on alati tore saada. Projekti võib ka alati lõpetada sellise toreda positiivse sõnumiga, et projekti lõpus saadetakse siis partneritele hästi positiivseid sõnumeid ja tänatakse ja kiidetakse neid, et seda on alati meeldiv lugeda ja samas keelevalikul annab väga palju kaasa, et me oskame positiivselt nagu esimärgata. Nii. Võib kasutada
kasutada ka digitaalset arengumapped, kuna see on hästi aktuaalne teema nii õpilastel kui õpetajatel, et siis mitte projektitöös kasutada, et mõne teema kohta teevadki siis kas õpilased või tehakse siis rühma digitaalne arengumapp ja seal lepitakse siis kokku, et mis seal mapis peavad olema ja millist vahendit sobib selleks kasutada, et siin nagu vahendit ette anda, annaks, et laseks õpilastel siis otsida, et mis oleks see sobiliku vahend. Aga võib ka siis valida siis konkreetse teema, et mille kohta tehakse ja kõik siis kogutakse sinna mappi kokku. Hästi oluline oleks, et seal oleks siis ka see refleksiooni osa, et õpetada just seda reflekteerimist. Tuleviku õpetaja koolitusprogrammi lehel on 5. mooduli juures erinevad reflekteerimise mudelid, et kuidas siis reflekteerida, et mis läks hästi, mis läks halvasti, milliseid tundeid emotsioone see minus tekitas, mida ma teeksin teine kord teisiti, miks ma teeksin teisiti. Et see oleks siis selle meetodi puhul hästi hea õpetada siis ka õpilast reflekteerimist. Panin siia ühe linki, et kunagi ei ole meil aega vaadata ka siis neid toredaid näiteid e-pinningu projektidest, mis on siis e-pinningu projekti lehe peal, mida on siis sinna kogutud. Ja siis paar sellist näidet ma tõin ka siia, et mis mulle endale meeldisid, aga kindlasti leiatada sealt ka ise hästi vahvaid näited, et kui teil näidetest või ideedest napib või ei ole parasaba häid ideed, siis tasub kindlasti seda lehte nagu külastada. Ja mulle meeldis väga see, et leia monumentid või siis vaatamisväärsused, võibolla eesti keeles oleks parem öelda, et õpilased pildistavad oma piirkonna kõige tähtsamaid vaatamisväärsusi. Ja siis otsida veel infot nende kohta juurde ja siis koguda need kokku ja siis panna nad kaardi peale, tähitada nad siis Google Earth kaardi peal ja siis saata see partneritele ja siis anda koordinaadid, et nad leiaksid need seal üles ja saavad siis tundma õppida jälle siis selle piirkonna vaatamisväärsuseid. Et pikem kirjeldus on seal ka olemas, et just ära kasutada seda Google Earthi, et seda on hästi hea õppetöös kasutada ja projektitöös. Ja siis mulle meeldis ka see projekti idee või näide see kontsert, et alati ei pea ise laulma, aga võib teha ka sellise toreda kontsertprogrammi kokku panna, et kui valida siis partnerid, kes on üheealised, et milline muusika neile meeldib, et millisel kontsertil nad tahaksid osaleda, koguvad kokku siis need muusikapalad, mis neile meeldivad. Ja siis hääletada nende siis välja 10 paremat ja siis panna kontsertprogramm kokku, mida siis kõik saavad siis nautida ja kuulata ja tore on seal siis võrrelda, et missugused maitsed on see meie noortel ja missugused on partner kooli noortel samaealistel, et päris põnev selline väike samaskaalusi uurimus. Siis tuleviku kool on alati ka selline põnev teema, mida alati tasub siis ka projektitöös kasutada, et õpilastelt saab selliseid vahvaid näiteid ikkagi, et millises koolis nad tahaksid õppida, mis on need õppematerjalid, mille järgi meeldib õppida, mis on need meetodid, mis meile meeldivad ja mis võiks olla tulevikus, et vaadata samm ette, et siis jälle sellisel loovusel lasta lennata ja koguda siis teha selline väike ajurünnak, siis panna ideed kirja ja siis võib siis ka siis oma tuleviku koolist kirjutada või joonistada või siis miksida kokku midagi ja siis võrrelda siis need tulevusi, et kuidas siis näevad noored, mis võiks olla tuleviku kool. Et me oleme ise teinud oma kutsekooli õpilastega sellise projekti, kus hotelli
töötajate erialal õpilased siis mõtlesid, et unistuste hotell, et milline võiks olla see unistuste hotell, kus ma tulevikus tahan töötada ja see oli, pani neid ikka väga sügavalt mõtlema, et mis kun on ikka keskkond, kus nad tahavad töötada ja millised on need vahendid ja need programmid, mis neil on kasutada, et päris põnev projekt oli. Ja kokkuvõtteks ma tahakski öelda siis, et e-pinningu kolm olulist sellist pedagoogilist eesmärki võiks olla, et põnevus, avastamine, et õppimine on mõnus, et õppida on just üksteiselt ja partneritelt väga palju ja kõige tähtsam reegel on see ikkagi, et koostöö, et kui meetreid valida, et siis mis on need vahendid ja võimalused, et ma kogu aeg tunnetan seda, et partner on mu kõrval ja ma teen partneriga koostööd, et mitte ma ei aja oma asja ja partnerid ei aja oma asja, vaid ikka see, et kuidas me koos midagi teeme, et leida neid võimalusi. Ja oma selles ettekandes siis kasutasin siis veebist olevaid materjale, siis oma kogemusi ja teadmisi ja siia on pandud mulle ka linkid, et kellel on huvi saab siis edasi uurida ja koolielust leidsin ka sellise toreda linki koha, kus oli siis 13 sisse logimata veebipõhist vahendist, et kui siis kiiresti tahetakse mingit veebivahendit kasutada, siis vahest on väga hea kasutada seda vahendit, kuhu võite sisse logima. Siin olid hästi toredad need linkid, mida saab siis projekti ära kasutada. Ja kõige lõpuks tahaksin öelda siis, et põnevaid meetodeid ja projekte. Ja ma väga loodan, et saite natukene jälle inspiratsiooni, meeldetuletamist ja ideid, kuidas ühes ja teises olukorras midagi kasutada, midagi muuta, midagi teistmoodi teha. Ja loomulikult vastla kukkel on sellepärast, et peagi on ju siis vastlapäev, et soovin teile kõigile toredat ja pikka vastla liugu ja siis mõnusaid suuri kukleid. Et mina tänan teid, et võtsite minu aega seda kuulata ja väga loodan, et natukene saite uusi mõtteid ja ideid juurde. Aitäh!